Assalamualaikum sahabat kucing rumah, gimana kabarnya? Semoga kalian semua sehat selalu ya.
Oke, sahabat kucing rumah, sampai di sini dulu videonya. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Dukung terus channel Kucing Rumah supaya semakin berkembang. Semoga kedepannya kami bisa menolong lebih banyak lagi kucing jalanan di luar sana. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Kucing Rumah.